Moda nos por wak ku e kompanianan estatal a bolbe finansiá un snoepreisje pa minister den e kaso aki i tur su consortium pa nan bai wak loke nan ta yama un hydro plant na Hulanda pa nan bin ku Aruba Hydrogen Valley, ku nos sa ku esaki ta algu ku Partido Raiz a kampañá kuné. I ora ku nan a bin ku e proyekto di Eagle LNG, gobierno hera kai pasobra Raiz ta hydrogen nan kier, esei nan a kampañá kuné. Pero kiko nos por wak? Si nos bai back den e historia di partido MEP, nos por wak ku tempo na ya, ku nan ta den oposishon, nan ta kampañá ku nan ta bin ku un hidrocable. Nan ta kore un kabel di Colombia bin Aruba pa baha koriente i outomátikamente tambe e ta baha awa. Despues nos a haya ora cero. Nos ta pará dilanti di Valero e tempo yanan ku minister aktual Glenbert Croes konosé tur hende na Venezuela, e ta bin ku PDVSA, e ta habié bek. I awoki ku nan ta sinta, kiko pasa? Nan a kore ku PDVSA, nan a kore ku nan ku Citgo. Dus esei ta bisa bo tambe ku awoki ku el a bin ku e hydrogen plant, dus nan a bin ku un sistema nobo ku nan ta bai buska partners, nan a bin ku e consortium di Eagle LNG i Quantum. Nos ta ripará despues di un aña Quantum no t'ei mas. Ke men den kampaña nan a gaña bo ku nos tin un kompania ku ta bai habri refineria pa baha awa ku koriente. Despues nan a bin ku Eagle LNG di natural gas, kual anos no ta produsí ni un liter di natural gas, dus nos tin ku bai import'é pa nos proses'é. Nan a sera un kontrakt di 20 aña ku WEB, ya. Anto awoki bo ta bin bisa nos ku bo ta bin ku un Aruba Hydrogen Valley. Anto kiko nos tin ku verwacht ku esaki? Ku nos ta bai paga òf nos tin ku ser, WEB tin ku sera un otro kontrakt pa 20 aña pa kumpra e hydrogen aki, pasobra nos sa ku e kompanianan aki, ora nan bin, nan kier nan return on investment. Mi no ta bai investeer 850 mion florin, anto mi no tin un hende ku ta kumpr'é fo'i mi. Anto kiko ta pasa? Apesar ku nos di Partido Red nos ta pro energia limpi, nos por wak si tambe, nos no ta siego pa e desaroyonan den region. Kòrda bon, na Guyana ku Surinam nan haya masha hopi petróleo mes. Loke ta na aktualmente, awe a sali den notisia ku te hasta Guyana ta bai eksplorá gas natural. Ke men e ora kende ku ken nos ta bai bende esaki? E poblashon di 110.000 hende akinan, nos no por bai bende hydrogen pa nos pone e kompania gana su plaka bèk di 850 mion dòler ku nan ta bai invertí. Paso, imaginá bo, esaki ta esun mas barata ku m'a topa ora di traha un hydrogen plant na rònt di mundu. Na Dubai nan ta trahando un di 5 bion. Mi no ta kere nos ta bai traha esei akinan na Aruba. Paso e plakanan gewoon weg nos tin, nos no tin.